Muszę wam podać, naśmy są u pani Oli Kajewskiej w Czarnym Teatrze. Muszę wam podać, że jest po pierwsze pod wrażeniem, a po drugie strasznie widza, czyli zazdroszcza. Niech pani powie naszym widzom, co to jest Czarny Teatr, bo ja się po prawdzie sam pierwszy raz dowiedziałam, nie? No więc po kolei. Czarny Teatr to jest teatr, gdzie wszystko dzieje się w absolutnej czerni, czyli jest całkiem czarna scena, są czarno ubrani aktorzy i jest światło tylko ultrafioletowe. Nie ma nic innego, nie ma dodatkowych źródeł światła, tylko to. I to, co się pojawia na scenie, jest rozświetlone tym światłem, no i tworzy magię. Może się pojawiać wszystko, od zwykłego odbijającego się w tym świetle sznurka czy płachty, przez kostiumy, stroje, po różnego rodzaju lalki. W naszym teatrze główny prym wiodą właśnie lalki. Lalki skąd pani bierecie? Bo no po koszcie tego, kto to jest? To jest akrobata. To jest akrobata. Akrobata z cyrkowego przedstawienia. A ja mam ręce kurczaka, ma takie zielone oczy, a moje zielone glany. Kto zrobił te kukiełki? Wszystkie robię ja. No, że jest richtig pod wrażeniem, bo metraż kukiełek jest wielki, czyli co? Jak wy byście byli tą aktorką, ktoście są obleczono na czarno, Tak. włos nie widać. Tak, widać tylko lalkę. Trzymam ją w zależności od tego, jak ona jest zrobiona i co chcę nią pokazać. Dla kogo przeznaczone są widowiska? Czy jedno dla dziecek, bo to jest teatr lalkowy? To jest dla wszystkich. Jest dla dzieci, mamy przedstawienie dedykowane dla młodszych dzieci, więc cyrkowe przedstawienie, gdzie kury występują, gdzie występuje ten akrobata między innymi. I potem są przedstawienia dla ciutko starszych dzieci, bo to idzie i o kosmosie, i o Michaelu Jacksonie. Jest Królowa i to jest baśń Andersena przeniesiona na naszą scenę i doprawiona rockową muzyką, a więc jest i dla dorosłych, i dla dzieci. A kto pisze teksty? Tu nie ma tekstów. Aktor u nas nic nie mówi, mamy muzykę, ruch, choreografię, pantomimę, tylko tyle. Nic się u nas nie mówi. Ale musi być scenariusz. To kto pisze scenariusz? No też ja. Ale mam choreografkę, która odpowiada za tę część ruchową, więc tak naprawdę składamy to razem ze sobą. Czyli to jest teatr, światło, dźwięk, wizja. Tak. Aktor jest niewidoczny, a jednak No, rusza. jest ważny, jest tak, bardzo ale ważny. nie widać go. Wiele samocie placu dla widzów. No to jest kameralny teatr, co jest bardzo dużym plusem, bo nasi widzowie traktują nas jak znajomych, jak do nas wracają, więc jest to bardzo miłe i sympatyczne, jak się znamy z widzenia, więc wchodzi tutaj 26 osób na normalne repertuarowe spektakle, a jeżeli chce przyjechać grupa, to i 40 osób potrafimy tutaj zmieścić. I to jest też sam adres, ale przypomnijcie, bo to jest drugi odcinek filmu. To jest ulica Poniatowskiego 6, Teatr Czarnego Tła. A jaki najbliższy spektakl macie, co byście mogli polecić? Znaczy polecamy wszystkie, najbliższy jest w sobotę i gramy wtedy o godzinie 16 Królową, właśnie rock bajkę, a o godzinie 18 spektakl o Michaelu Jacksonie. Ale wcześniej rock bajka, czyli tam będzie... Tam jest muzyka rockowa, No. taka klasyczna, dorośli wychodzą zachwyceni, bo ci bardzo dorośli mają wspomnienia z przeszłości, a bardzo często dzieci, nawet te dosyć małe, zaczynają się zakochiwać w tej muzyce i potem jak wracają do nas znowu, to opowiadają, jak kupują w różnych miejscach płyty Michaela Jacksona, jak szukają muzyki, którą tutaj słuchali, także trochę muzycznej edukacji też tutaj wnosimy. Ta sobota o 16. A to powiedzcie mi, powiela są bilety, co by jeszcze... Bilety są po 12 zł dla dzieci, po 15 dla dorosłych, a więc niedrogo, jeżeli popatrzymy na prywatne teatry, a kupujemy je w internecie. My się chyba wybierzemy, Kasia, nie? Może nie w ta sobota, bo je robię, ale w najbliższym czasie. Cały czas gramy. Pięknie was zaproszony, nie, jest pod wrażeniem. A ciotka mi dowoz już cisła chyba 2 miesiące, a ja tak się no, opierała, nie? No, a raz widać się nie znam. Zapraszamy was pięknie do pani Oli Kajewskiej.